Times to school, guys. Time to school. Nako, duha ka kids. Good morning nga pala, guys. Good morning, good morning. Hain ka mo pasingod, mga bata. Ikaw, Angela, hain ka pasingod. Barangay. Sa barangay? Maguno? Mag-eskwela. Mag-eskwela? Eh. Sa ilati ka kan. Ano yung tag-right? Makaon. Hmm? Makaon. Makaon na niyo tag-suwat? Pastor. Basta! Lapo ko na ako. Sandalo. Hmm? Lapo ko na ako sandalo lang.